ada yang tu so jago skali, orang Bitung. Masih 12 tahun lo. Iyo. Iyo, so jadi atlet. So atlet, ada luar biasa iko pertandingan. Mar memang katu jangan cuma torang, jangan cuma lantaran Tondano saja so banya skali meja-meja biliar. Iyo, iyo. Rumah-rumah, apa dong dia bilang? Rumah biliar. Rumah biliar. Mar tadengar kata ini, jelang apa, ulang tahun provinsi ka apa, ini dong mo biking kejurda. Ah, itu bagus. Sama deng tu Om Yosep Kopalit ada bilang. Iya, iya. Apa, Pak Ferry Mamentu ada bilang. Dia itu kepala bidang pertandingan deng wasit. Oh, wasit nasional itu. Utusan Sulawesi Utara. Jadi memang itu jangan cuma umpamanya dari apa itu Pengprov itu tentang Pengprov Popsi Sulut, musti lia kase kamari turnamen. Iyo, jangan cuma, banyak kok. Jangan cuma ngoni pi bauni orang bermain di tempat, di rumah-rumah biliar. Kalau ada kejuaraan begitu kan boleh melahirkan atlet-atlet yang atlet. Atau ada tingkat kelompok umur. Dari umur bagi 10 tahun sampai 12 tahun. Iyo tu. Kita rasa banyak atlet-atlet yang berpotensi. Cuma lantaran mungkin karena kejurda, kejuaraan-kejuaraan kurang, ya, sehingga nyanda tapake tu laeng. Ini biliar ko ini lo, nyanda rupa sepak bola atau bola voli. Nya perlu mo balari lelala. Iyo, nyanda lei lantaran kalau sepak bola kan ngana umpamanya berapa tahun so ada batas usia, so ngana so banya hosa, baru setengah main ngana pe lidah so setengah meter da keluar. Kalau ini biliar, biar ngana so tua lei, biar ngana so 80 tahun. Kecuali so saki pinggang. Ah, iyo. Lia jo tu, untuk pe andalan sekarang, tu Efren Reyes, orang Filipin dia. Dia mantan pihak juara dunia dia. Oh, iyo. Duh, dia ko bermain lo. Waduh, jago. Padahal dia so tua. So tua, aduh. Mar tu olahraga itu kayaknya ndak mengenal tua muda. Nyanda mengenal tua muda. Sapa saja yang penting dia ada kebolehan, pasti mo jadi atlet dang, toh? Dia itu katu memang butuh konsentrasi tinggi. Betul. Jadi musti katu banya, dorang bilang banya biking sana turnamen. Jangan cuma lantaran ada hari-hari, oh, dalam rangka hari ulang tahun provinsi. Biking sana turnamen laeng. Kalau perlu satu bulan satu kali atau dua kali. Satu bulan satu kali, supaya ada kompetisi. Nah, betul. Lantaran PON lalu torang cuma dapa medali perunggu. Oh, iyo, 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 kang. Iyo, semoga katu dengan banyak, lebih memperbanyak kompetisi, ada persaingan-persaingan di daerah-daerah lain. Boleh mo dapa lia mana tu bagus, bagus, toh? Bagus. Boleh mo tapake. Apalagi ini kan tingkat anak-anak juga so banyak yang jago. Itu le. Mar tu, bacarita katu torang mo Iyo, break dulu. So bacarita so lama skali. So talalu sadap bacarita. Mar jangan lupa, ini torang pe topik hari ini tentang pasang surut biliar di Sulawesi Utara. Torang pe, apa, narasumber sabantar, ada Pak Yosep Stefanus Kopalit. Dia no tu torang bilang Ketua Umum Pengprov Popsi Sulut. Ada le Pak Ferry Mamentu, dia tu Kabid Pertandingan deng Perwasitan Pengprov Popsi Sulut. Iya. Ada depe host sabantar. Ada Bung Calvin Wuisang. Dia atlet. Ah, atlet juga, betul. Dia atlet biliar. Atlet biliar, betul. Pernah iko Porwanas mungkin dia. Oh, hebat, luar biasa. Iyo. Nanti tong bale ulang, deh. Iyo. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, tong so babale ulang. Jadi torang pe topik pagi ini tentang pasang surut olahraga biliar di Sulawesi Utara. Jangan lupa, ngoni kase kamari masukan. Iya, mungkin ngoni atlet-atlet biliar. Ah, iya, betul. Ada usulan apakah? Mungkin ada solusi. Solusi, atau ada informasi lain juga boleh berbagi deng torang di sini. Berbagi kamari dia pe solusi. Jangan ngoni yang bertanya, tanya nanti sabanta. Iyo, batanya, batanya nanti sabanta di Forum Kawanua. Forum Kawanua. Eh, mar tu ini so tanggal 15 to? Iyo. Iya, babacarita ini kalu bulan Agustus, bulan Agustus ini dang, ini rencana RRI kata ada mo biking kegiatan ada tu di Manado Bay. Oh, yang RRI Fest itu. RRI Fest. Oh, iyo, kote tanggal 30. 30. Oh, iya. Tanggal 30 tu. Itu mulai jam 3 sore. Ha. Iya, kong? Ah, kong ada depe kegiatan-kegiatan tu. Apa-apa itu, lo? Itu ada boleh mo blanja produk unggulan di Basar UMKM. Ada lomba-lomba kreatif tu. Wih, mantap. Ada apa dong bilang, tu fun walk. Fun walk. Jalan santai, kayak jalan santai bagitu, kang. Jadi ini peserta terbuka untuk umum. Oh. Depe start finish di Manado Bay. Depe baju olahraga, bebas rapi. Iyo, nya mungkin bikini, lo. Nah, itu. Kong bukan cuma itu, ada kuis. Oh, ada kuis. Duh. Itu melalui RRI Digital. Jadi sambil bajalang, dengar RRI. Dengar RRI, kong jawab itu kuis. Betul. Kong nanti mo dapa, peserta mo dapa nomor undian. Oh. Ada door prize, ada lei kegiatan lain, ada lomba yel-yel. Iya. Banyak. Depe maksimal 10 orang. Nah, dorang mo tampil per menit, depe tema Cinta Bangga Paham Rupiah deng tema RRI Fest. Oh, ada RRI Fest. Bagitu. Ada juga depe kegiatan broadcaster hunt. Ah, ngoni yang suka mo menyiar, reporter, sapa tau boleh mo jadi penyiar deng reporter, to? Penyiar handal, reporter handal. Iyo, langsung itu, to. Betul. Kong ini peserta terbuka untuk umum juga. Iya. Nda ada batas usia. Nda ada batas usia. Iyo, mo tampil juga itu, kalau mo iko ni kegiatan broadcaster hunt ini, depe waktu tampil maksimal 2 menit per orang. Ah, jadi pilih no, ngoni mo suka jadi penyiar kah atau reporter? Ngana mo melaporkan tentang kejadian kegiatan apa? Iyo, to. Ada juga Fashion Street Carnival. Waduh. Mar depe peserta cuma SMA, SMK sederajat. Oh. Jadi itu depe kategori busana-busana daerah, cosplay, deng yang terakhir ada kegiatan lomba mural. Lomba bagi murat itu. Mural, mural. Mural. Itu peserta individu kuota 10 peserta. Area deng media bawa panel triplex disediakan peserta. Wajib 80% jadi, Kong nanti selesaikan selama acara berlangsung. Depe tema, jadi ini kok mo balukis. Oh, depe lukisan. Nah, lukis tentang bawa triplex ko anu. Iyo, lukis tentang RRI Fest deng Bank Indonesia. Ah, belajar bagambar dang itu. Belajar bagambar. Jadi depe kontak person supaya lebih jelas, lebih jelas, hubungi di 0813 5532 2232 atau DM, ikuti jo di media sosial RRI. Media sosial RRI, lebih gampang. Iyo to. Iyo, selain tu kote tu apa, mana RRI Fest itu dang. Ah, kiapa? Ah, dorang kote so banya dukungan. Oh iyo, oh, iyo, so sponsor. Banyak yang sponsor tuh. Oh, mantap itu. Iyo, so dari pemerintah, Sapa-sapa dorang? So dari pemerintah Kota Manado. Dalam hal ini Perumda Pasar Manado. Oh iyo. Di sana menyediakan Manado Bay sebagai lokasi event. Oh, katu, dorang yang sadia depe lokasi. Depe tampa dong, dong yang sadia. Jadi ada juga kantor perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara. Oh, luar biasa itu. Cinta bangga paham rupiah. Oh, pantas depe tema itu, kang. Iyo, juga air mineral HZO. Oh. Kalau ngana pe, kalau haus, haus akan segera hilang. Asik sekali, langsung segar. HZO, langsung segar loh. Hilangkan dahaga. PT Pegadaian Kanwil 5 Manado. Odoh. Dia mengemaskan Indonesia. Berarti dorang tu mengatasi masalah tanpa masalah, kang? Apa dang? Odoh, gaga itu. Mengatasi masalah tanpa masalah. Ada leh. Jangan lupa, kalau ngana belanja lo, berbelanjalah di Jumbo Pasar Swalayan Manado. Odoh, memang. Mari jo torang babelanja di Pasar Swalayan Jumbo. Dari dulu kala sampe sekarang, no. Murah-murah lo, banya diskon. Odoh, mantap. Mana tahu jo kalau masyarakat dari dulu sampe sekarang tetap terkenal Jumbo. Tetap terkenal. Masyarakat kalau so babilang diskon, dorang langsung serbu. Jadi pigi jo di Jumbo Pasar Swalayan. Ada juga PLN Nusa Daya. Oh, iyo. Dia energi untuk Indonesia. Odoh, mantap. Tahu jo to kalau so PLN. Oh, iyo. Berarti strom ini lo. Strom, berarti listrik. So musti bayar lampu kalau so depe waktu. So musti bayar lampu, kalau nyanda dorang ketek. Iyo. Kalau so lewat tanggal 21. No, apa dah? Apa leh tu? Ada leh PT Paragon Teknologi dan Innovation. Oh, kosmetik, eh, kosmetik. Betul, kan? Kosmetik apa itu? Dia bergerak di bidang kosmetik Wardah. Oh, Wardah. Beauty moves you. Aduh, gaga. Mo bikin cantik, bikin tampan itu berarti, kang. Kalau ngana pulang, ngana so pake itu kosmetik itu, le, lo, paling ngana pe meitua so kenal, kan. Mo baku salah kalau so bagitu. Iyo, to. Kiapa ngana pigi kremos, kong ngana pulang so gaga bagini? Iyo, kiapa ngana so bawangi? Ada juga dari PT Rembaka. Oh, doh. Dia itu kosmetik, le? Kosmetik lagi. Kosmetik La Tulip. Oh, doh, mantap itu. Dari True Beauty is You. Oh, doh. Asik itu. Betul jo itu untuk da baca. Yang penting kalau bicara kosmetik, semua itu untuk kecantikan. Untuk kecantikan, penampilan. Iya. Biasanya itu for ibu-ibu. Oh, betul. Kalau untuk ja curiga, kalau bapak-bapak le so pake kosmetik. Oh, so laeng itu. So laeng itu. Jangan lupa, kalau ngana lapar, ngana mo smokol, makan siang, makan sore, makan malam, mo dapa? Pigi jo di rumah makang Om Iker. Oh, so terkenal depe rahang. Terkenal depe rahang tuna itu loh. Aduh, sedap sekali. Rumah makan Om Iker, deng Om Iker sekarang so ada rumah kopi. Oh, iyo, so ada rumah kopi le. Dia pe nama lo, ngana mo suka tahu. Kirana Om Iker. Aduh, gaga itu. Mantap. Makang rahang tuna kong colo-colo di kopi. Kopi, aduh, aduh, gaga. Mar katu sadap memang tu rahang tuna. Tu hari untuk da pigi, no? Bar depe rica le, aduh, nya da lawang. Untuk da pigi di Kirana situ to. Di, aduh, memang katu depe tampa, di ngana pe masuk sana sejuk. Oh, sejuk, eh. Baanging-anging dang. Iyo, jadi memang lebe banya tu mo makang. Kalau ngana mo pi bilang, ngana tamang-tamang bilang, mo pi makang rahang tu, mo suka makang rahang tuna. Oh, dong so langsung tanya, Om Iker jo. Oh, so, iyo, memang so top sekali, so dapa terkenal. Kong sekarang ini masih diberikan kesempatan. Apa itu? Dukungan dang. Torang samua yang akan memberikan dukungan, iyo, di acara ini dang, di acara RRI Fest ini, boleh sampe tanggal 15. Oh, hari ini? Oh, iyo, sampe sekarang. Oh, hari ini. Oh, baiklah. Silakan kalau ngoni mo suka mo ada mo masih kase dukungan-dukungan atau silakan mo hubungi pa sapa? Pa Baim. Oh, Baim. Do, laki-laki tinggi. Mo cari di mana pa Baim itu? Cari di RRI. Oh. Laki-laki tinggi gaga dia. Paling ada depe nomor dia. Depe nomor 0812 1395 1579. Oh, mantap. Itu. Berarti ini hari terakhir for ngoni yang mo bakase dukungan, kang. Iyo. Kesempatan mo badukung ni acara ini. Jadi, ngoni batelfon jo. Kalau Baim yang angka, ko nyanda depe meitua yang angka. Iyo to. Bilang jo no, oh, torang kok mo sponsor. Iyo. Iyo. Semoga sukses katu no ni acara, kang. Semoga sukses depe acara. Deng tu so nyanda lama lei kote so mo ada RRI Bintang Radio lo. Oh iyo, biasa tiap taong itu Bintang Radio. So nyanda lama. So nyanda lama. So boleh, so buka sto tu depe. Berarti kalau mo batanya lebe jelas, langsung datang jo ka RRI, kang. Datang jo di RRI. Nanti biasanya kan itu depe hasil kalau ngana jago manyanyi, mo takirim ka tingkat nasional tadi. Itu no, daripada ngana cuma manyanyi-manyanyi di dalam kamar mandi. Ngana so, apa, ngana pe nada dasar F kote, ngana so bage di G. Iyo, to kalau ngana, pokoknya, ngana iko kemari Bintang Radio, ngana itu dorang arahkan. Ah, dorang latih le. Latih. Ngana boleh jadi juara nasional. Asik sekali. Jadi ada depe batas-batas usia. Kalau masih itu dang. Kali kan kalau so terlalu so, sampe so umur 25 tahun, 25. Mar memang itu jebolan-jebolan Bintang Radio kan so terbukti, toh, rupa Titiek Puspa, sapa lagi? Pokoknya ada banyak dang so jadi diva-diva pop Indonesia. Diva-diva pop Indonesia. Eh, mar, babacarita kata ta so mo babaca jo, eh. Iyo, jangan torang. Iyo, eh. Boleh cukup waktu ini. Kita mo baca dulu ini. Yang pertama, nah, ini no Maluku ini. Ini dari, selamat pagi, Baober, Utu deng Om Alo. Ya. Mana Ma Ani Tin dang? Tante Tin ada dalam persiapan. Dia sementara bakupas ini. Iya, ada bakupas. Bakupas, ada beking alis dan sebagainya. Dan sebagai beking rambu, iya to. Beking diri pokoknya. Cuaca cerah, selamat menyambut HUT RRI dan RI ke-80 tahun. Ya. So lama ndak ja dengar tu lomba biliar. Kita pernah main biliar, mar cuma pertama se ambor bola. Ya. Sampe game jarang poin. Semoga biliar bisa menjadi olahraga yang berprestasi dan memupuk sportivitas atlet di tanah air. Semoga pahlawan-pahlawan baru di semua bidang, terutama tokoh wanita, akan lebih memperjuangkan hak asasi manusia, wanita, dan anak, dan seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih, Seska di Manado. Terima kasih, Seska. Oke, makasih, Seska. Ada Boy Boboy. Boy. Selamat pagi, Baober. Pagi juga, Boy. Om Utu deng Om Alo. Yo. Salam juga buat semua pendengar nih. Salam olahraga. Oke. Iyo, dia cuma bilang, jaya. Tante Tin, selamat olahraga jadi nih. Oh, bagitu dang. Nih, kalau mo bakirim kwa, kirim informasi nih, dan jang cuma mo menyapa. Di sini cerah. Halo, selamat pagi, Baober. Ini selamat pagi, tim Baober. Setelah sekian hari tidak berkomentar, kali ini aku ikut biarpun di luar topik. Yo. Soalnya saya kecewa, sudah susah merangkai kata, SMS-nya tidak terbaca padahal dikirim jam 7.30. Kali ini saya hanya menyampaikan untuk Tante Tin. Oh, selamat HUT ke-60. Selamat ulang tahun. Sapa dang itu? 60 so? So, umur kan bukan menjadi masalah. Iya, toh? Semoga panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, cepat dapat pendamping. Oh, amin. Cari akang dang. Dari Sumompo kata. Oh, dari Sumompo. Dia kata pernah bakirim SMS, mar lain kali nya dapa baca. Kadang-kadang kok so lewat kasiang waktu, kang. Iyo, mar ini komang sudah. Tong so dapa baca komang ini. Semoga juga torang hari-hari berikut torang semua baca sama. Ini dari Nova Nender. Selamat pagi. Pagi. Salam olahraga. Jaya, jaya. Om Alo, Om Utu. Baober memang keren, apalagi ini Perjaka dua ini. Selamat menjalankan aktivitas, salam olahraga. Oke, terima. Aduh, kasiang ini mo baros kata dari kantor gubernur, Roy. Aduh, bagaimana, eh? Roy. Bo, iyo, nanti sabantar jo sto, kang, Roy. Sadiki le, Roy. Heeh, sabantar jo abis berita. Nanti jam 9. Itu le, kang. Aduh, ini dari mana ini? Oh, dari bawah dulu. Ah, dari Pak Jokowi Tomohon. Yo. Tabea Baober. Tabea juga. Utu deng Alo merdeka. Merdeka. Jokowi Tomohon, Bersomu ada acara yang so nimbole beking di 17-an, yaitu panjat pinang. Musti pinang dulu baru dipanjat. Kong cerita soal bola sodok, bukan sogo. Alias biliar memang mantap, deng beking sanang. Makasih. Ya, oh, terima kasih. Tau barmaeng ini. Ini dari Ibu Mona. Ibu Mona, selamat pagi, Mona. Baober. Yo. Buat Om Alo deng Om Utu. Ya. Aduh, Kita komang ini punya pengalaman kalau bicara tentang biliar. Kita pe paitua dulu jago sekali bermain biliar. Odo, kong torang pergi ke pelaminan alias kaweng. Oh, so berapa bulan, berapa bulan, so pertama kata ja pulang-pulang fruk, toh. Serta lama-lama? Lama-lama so ja pulang lat. Kong kita iko akang. Ternyata dia nyanda bermain biliar. Dia cuma dudu deng tu cewe ja penjaga meja biliar, alias mangker. Jadi itu ta iko langsung kan nyanda kase pigi dia pi bermain biliar. Terima kasih. Cuma dia pi bagabu dang. Ini kata pengalaman butul terjadi dari Tanta Mona di Likupang. Tanta Mona turut prihatin, eh. Iyo. Selamat pagi, Baober. Selamat ulang tahun, Tanta Tin. Panjang umur, sehat selalu. Dari Oma Wihelmina Sumampo dari Bitung. Bitung mendung, kata Om Utu, Om Alo, salam sehat. Oke. Makasih, Oma. Dari Herdelin Bawoto. Oh, pagi, Bu Herdelin. Om Utu deng Om Alo. Yo. Yang dua-dua so semakin ganteng. Asik, makasih. Bicara olahraga biliar, nah, ini nyanda talalu menonjol sama deng bola kaki atau volleyball kalau di Sulawesi Utara. Itu no. Soalnya kata, Kiapa? Biliar paling banya yang so tua-tua. Selamat ulang tahun jo, Oma Tin. Oke. Makasih nih. Makasih, Bu Ardelin. Itu olahraga biliar nyanda mengenal tua muda. Nyanda mengenal tua muda. Jadi ada yang muda dia masih anak-anak dia so jago. Jadi atlet. Dari Vilpon Tohoni, selamat pagi Baober, cuma mau kasih ucapan selamat ulang tahun untuk Tanta Tin yang manis, panjang umur, sehat selalu. Semangat. Oke, makasih, terima kasih. Dari Pak Hans Mumak. Pak Hans, oke. Selamat pagi, Indonesia. Pagi. Salam olahraga. Jaya, jaya. Semoga semua atlet mendapat perhatian dari pemerintah Sulut, khususnya Menteri Olahraga. Itu harapan semua. Mantap, luar biasa. Selamat pagi, Baober. Salam hangat untuk penyiar yang bertugas pagi ini. Cuma mau bilang, bagusnya setiap kelurahan di masing-masing lorong sediakan meja biliar. Karena lapangan bulu tangkis, voli agak susah mo cari tampa. Deng meja biliar itu sudah cukup buat hiburan untuk warga agar fokus hiburan di kampung masing-masing. So, ndak perlu cari hiburan di luar karena biliar bukan hanya digemari oleh orang dewasa, tapi anak muda sekarang sudah banyak yang meramaikan tampa-tampa biliar. Ya, ini ada dari Antonius. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Antonius. Om Alo deng Om Utu. Senang sekali badengar ini acara. Iyo. Kadang-kadang membawa torang di dalam satu, apa ini? Kerinduan kepada seseorang. Asik. Oke. Mar ini komang, cuma mau bilang, olahraga biliar memang bagus katu. Mar? Cuma memang di kampung sama deng Om Utu deng Om Alo bilang, di kampung so banya skali meja biliar. Mengganggu. Oh, ribut skali dorang. Betul. Apalagi torang pe rumah di sebelah pa dorang pe biliar. Iyo. Coba kwa pemerintah, dalam hari ini pemerintah di kelurahan atau di kampung atau desa, kase akang batas jam. Kadang-kadang dorang sampe pagi. No torang kasiang kong ada ade di sebelah rumah, bagimana le kang? Itu tu. Mo bategor, jang dorang babale bamara. Lantaran dorang di situ dapa lia masih muda-muda yang ja bermain. Kong so melep-melep. Ah, itu le depe kala kwa, no? Iyo. Serta komang kala baku lempar bola. Iyo, itu. Terima kasih dari Pak Antonius. Makasih Pak Antonius so kase inga samua, kang. Iyo. Selamat pagi Om Utu deng Alo. Cuaca di Kiniar Tondano mendung. Cuma mo kase tau, kiapa kang? Kalau nda ada Tanta Tin rupa nda rame juga. Kalau nda ada Om Utu, sepertinya sama, jadi kalau keduanya berpasangan, mantap. Oke. Iya. Salam olahraga, merdeka, jaya, jayalah Indonesiaku. Dari Tante Mia. Makasih. Selamat pagi, pagi, Tante Mia. Iya. Olahraga memang menyehatkan badan. Pasti. Tapi olahraga biliar menceraikan keluarga. Sama deng tu tanta tadi pe cirita. Tanta, kita juga mengalami hal demikian. Aduh, kalau so bagitu memang so bagimana, eh? Banyak ada protes ini mangker, dulu kok waktu itu le apa ya? Banyak sekali mangker-mangker. Mangker-mangker, iyo. Mangker-mangker kan masih perempuan-perempuan tu mangker-mangker le kok, mungkin dulu-dulu. Tu mangker-mangker dulu le kok, dong kalo ja pake rok sama deng ja pake rok le kok. Waduh. Iyo. Terus itu no, tau-tau kok rok belum manjae. Iyo, belum kelar, belum kelar pasang samua, so pake. Selamat pagi samua. Luar topik nih, mo bilang torang BPNT terima Terus ini taong tahap 1 ada terima tahap 2. So nda terima bulan April, sampe ini belum terima. Cek di bansos masih ada kaluar. Bagimana ini BRI di muka KPU Tomohon Utara? Ada cek di BRI, nda ada. Bagimana le ini BRI? Oh, oke, oke. Makasih ne. Ya, semoga jo apa ini dari Meci. Oh, Meci. Selamat pagi, Ci. Pagi. Salam sehat. Yo. Salam buat samua nih. Yo. Maaf da terlambat buka ini RRI online kata. Lagi charge. Makasih selalu diingat-ingatkan. Terima kasih juga selalu memberikan informasi. Dan selamat pagi, selamat bertugas buat bapak-bapak dua nih. Tabea dari Meci. Salam juga. Ya, makasih, Ci. Ini Ibu Melvana cuma kirim voice apa nih, voice note ini, ndak boleh, ndak mo dapa baca ini. Ndak mo dapa baca. Dari Lexi Datau di Singkil, selamat pagi Om Utu deng Om Alo. Yo, pertama, pagi. Pertama, selamat hari jadi buat Tanta Tin, semoga sehat selalu, umur panjang, bergembira terus dalam perjalanan hidup. Mengenai olahraga biliar, perlu ditingkatkan sampai di pedesaan deng kampung-kampung, supaya itu anak-anak muda fokus di olahraga dan bukan cuma biliar, tapi ada olahraga lain tempat orang muda pe tampa bapontar yang positif. Terima kasih buat Om Utu deng Om Alo, Tuhan Yesus berkati. Terima kasih. Terima kasih Pak Lexi. Juga. Ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Yulita. Iyo, selamat ulang tahun ne, Tanta Tin. Panjang umur, diberkati selalu. Makasih, Yulita. Kalau ko ada meja biliar di sana, torang so mo pi bermain biliar, kang. Terima kasih, selamat pagi. Yulita, makasih. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo. Bicara tentang pasang surut biliar di Sulut. Dulu pernah medali emas PON, tapi sekarang menurun. Itu semua harus ditopang oleh pemerintah daerah dan pengurus biliar. Kita ada pengalaman pertama bongkar bola, sesudah itu yang maso cuma bola putih. Jadi kalah terus. Terakhir, happy birthday, Tanta Tin ke-60. Thanks, Pak Sagai, Kota Bitung. Terima kasih. Ada dari Arifandi. Oh, Arifandi. Selamat pagi, pagi, Om Alo deng Om Utu. Yo. Biliar adalah olahraga favoritku waktu lalu. Iya, semoga jo katu apa, selamat ulang tahun jo Tante Tin. Oke, makasih. Sehat selalu, panjang umur, banyak berkat. God bless you dari Arifandi. Makasih, Mas Fandi. Ya. Kalau masih ada untuk pa ngana baca jo, karena kita so mo pigi ini. Iya, dari Cantik. Ya, selamat pagi, Baober. Pagi, Cantik. Pagi-pagi so dapa kopi hangat dari Baober. Ini kok cuma mo bilang. Apa? Dorang so nyanda ja beking turnamen ini biliar, lantaran meja biliar atau bola biliar, so pe banya. Dorang so ja bermain akang kartu. Oh. Jadi tu bola dong so ja pake kartu. Jadi sama deng so bermain judi. Nyanda mungkin ini dorang mo bikin turnamen. Masukan jo ne. Oke. Mar ta ja lia, tu biliar ada tu ja pake kartu tu. Iyo. Ada so begitu? Mar kalau di turnamen nyanda ada itu. Oh, nyanda ada. Itu cuma suka-suka itu. Oh, cuma tamba-tamba dang. Iyo. Oh. Jadi umpamanya dia bermain kartu, ngana pe kartu ada kartu nomor 3. Musti bagi tu tiga. Semua so tu tiga. Oh, cuma karang-karang dang. Lima to ngana pe kartu. Umpamanya ada 13 itu K itu, koneng itu. Oh. Jadi ngana paksa musti bagi tu 13. Kong kalau ngana orang lain kase maso, kong ngana so game, ngana yang untung. Oh, bagitu dang depe cara tu pake kartu, eh. Mar tu kalau masih ada, kalau nyanda, ya, sudah dang, ta so mo pigi le ini. Mo pi bermain biliar jo kita ini. Iyo, iyo, terima kasih lo, ne. Iyo, makasih for samua le, katu. For samua pendengar, torang pe penonton-penonton, terima kasih yang so iko ini acara Baober hari ini, hari Jumat, tanggal 15 Agustus 2025. Oke. Terima kasih, nanti torang baku dapa ulang. Minggu depan, dah. Dah.